guys, squishy. Halo guys, di video kali ini aku bakal bikin maaf gak bisa. Jadi di video kali ini kita bakal bikin girl squishy tag. Tapi adik aku gak ikutan ya, dia cuma ngasih tahu ini nomor berapa. So let's get started. Yang pertama adalah squishy binatang squishy favorit perempuan. Buat itu aku pilih unicorn. Karena unicorn itu binatang tercantik ya. Masa? Iyalah. Nah, itunya nggak ada tanduk. Kayak tanduk lagi. Dia tanduk. Tanda. Nanti lihat. Next, pertanyaan yang kedua, squishy warna pink. Buat itu aku pilih ini karena ini ada pink-pingannya. Aku collab bareng Nafisa Official ya. Dia suka bilang gitu, guys. Geng, yang apa? Collab Ini guys. Go. Kenapa ini tuh favorit banget? Nggak tahu kenapa. Karena pada oh my, dari jauh. Dari jauh kemana? Ke atas. Guys. Next, kita ada pertanyaan ketiga, squishy favorit perempuan. Squishy favorit perempuan, buat itu aku pilih ini kan? Salah. Gue pilih ini karena Macisil itu bagus banget ya desainnya. Karena dia juga mukanya lucu gitu, tapi sekarang udah nggak lucu, nggak kelihatan. Ini tuh mukanya, ini enak banget. Salah. Ya aku harus pelan-pelan karena aku baru ganti. Lihat Iya, guys. aja ya. Ini tuh super duper wow banget. Desainnya tuh keren. Kayak adik aku desainnya keren. Aku kalau squishy ini nih guys, geng. Oke, next, pertanyaan yang kelima itu adalah squishy minuman favorit perempuan. Buat itu kita pilih aku pilih kopi karena kopi itu favorit girls. So thanks for watching.